...facchini innamorati... ...facchini innamorati... ...e lo sai tu che lo sento, scusa... ...e... ...anche perché sto l'amore su un lato di giovani non è facile... ...ma voi ti provi da quei piedi, mi scelvi... ...ma sei affitto quei piedi era... ...cade, boh, ma io quando parlo... ...e spagni... ...è la noccia l'india che diventi tutto a tutto... ...grazie... ...signorina... ...va già stai là... ...e come facciamo... ...no... ...vai... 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 ...non sarai capire se non si rompe... ...vai... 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 ... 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